Hello, good afternoon guys and good evening. Today we will see part 2 questions in industrial pharmacy. So ዛሬ part 2 industrial pharmacy እንቀጥላለን ማለት ነው። ጥያቄዎችን እናያለን። part 2 ነው መጀመሪያ የሰራነው አለ። ዛሬ part 2 ነው የምናየው ማለት ነው። ያው የመጀመሪያው ጥያቄ as you see from the slide ምን ይላል? ያው እንግዲህ ሁሌም እንደምላችሁ መጀመሪያ የሲኦሲ ጥያቄዎችን ለመስራት the first part is understanding the question in what is asking, right? So መጀመሪያ ጥያቄውን መረዳትና ጥያቄው ምን እንደሚፈልግ ማወቅ ነው because አንዳንዴ it is too much long ነው ጥያቄውና ጥያቄውን ስንረዳ ነው መልሱን የምናውቀው ማለት ነው። how much it is long ቢሆንም ጥያቄው ያለው ወይ መጨረሻ ላይ ነው ወይ መጀመሪያ ላይ ነው መሃሉ it is explanation, right? Anyways, let we come to the question. ምን ይላል? a pharmacist works in R&D department ይላል። ያው ሰፋ ያረኩ ያብራራው ልይደላችሁ ፋርማሲስት በኢንዱስትሪ ውስጥ የት ሊሰራ ይችላል? አንደኛ ፕሮዳክሽን ላይ፣ ሁለተኛ ኳሊቲ አሹራንስ ላይ፣ ሶስተኛ አስ ኦፕሬተር ሆኖ፣ አራተኛ R&D ዲፓርትመንት ላይ R&D ማለት ሪሰርች እና ዴቨሎፕመንት ዲፓርትመንት ላይ ሊሰራ ይችላል። ይሄ R&D የሚባለው ዲፓርትመንት ምንድነው የሚያደርገው? አፕሩቫል ይሰጣል፣ ሳምፕሉን ቼክ ያደርጋል። አልፏል አላለፈም የተሰራው መጀመሪያ መድኃኒት in small scale በትንሹ ሪሰርች እና ዴቨሎፕመንት ዲፓርትመንት ይሰራል። ኦኬ አሪፍ ከሆነ ሪሰርች እና ዴቨሎፕመንት ኦፊስ ያዘጋጀው መድኃኒት ሳምፕሉ አሪፍ ከሆነ ግሪን ካርድ ይሰጥና ወደ ፕሮዳክሽን ዲፓርትመንት ይሄ መድኃኒት በሰፊው ይሰራ የሚል ግሪን ካርድ ይመጣል ማለት ነው። ሶ R&D ዲፓርትመንት ላይ ያለ ፋርማሲስት ይላል of drug manufacturing company. Alright, then while he was determining the physiochemical property, he found out that the drug was compressible and with good flow property. እንግዲህ ፋርማሲስቱ የሚሰራው R&D ዲፓርትመንት ላይ ነው ማለት ነው። ሪሰርች እና ዴቨሎፕመንት ዲፓርትመንት ላይ ሪሰርች እና ዴቨሎፕመንት ደግሞ ምንድነው የሚያደርገው? ፕሮዲዩስ ያደርግና አፍተር ፕሮዳክሽን ፊዚዮኬሚካል ፕሮፐርቲው ይጠናል ማለት ነው። why? because knowing the physical and chemical property of the drug is in order to know the stability. Why? because we can say it is unstable, that is it leads to expiry, right? ፊዚካል እና ኬሚካል ባህሪው የመድኃኒቱን ማወቅ ያስፈልጋል። የመድኃኒቱን ፊዚካል ባህሪና ኬሚካል ባህሪ ስናቅ ነው ስቴብል መሆኑና አንስቴብል መሆኑ የሚለየው ማለት ነው። ስለዚህ ፋርማሲስቱ R&D ላይ ነው የሚሰራው። ሁለተኛ ደግሞ ምን ዲተርማይን አደረገ? ፊዚካል እና ኬሚካል ፕሮፐርቲው የመድኃኒቱ ዲተርማይን ሲያደርግ ምን አገኘ ይለናል? he found out that drug was compressible, good flow property አለው። መድኃኒቱ ምን አለው? good flow አለው፣ good flow property አለው። ግን ይላል unstable in acidic environment። እንግዲህ ፊዚካል እና ኬሚካል ባህሪው ሲጠና good flow property አለው as well as unstable acidic environment። ይሄ መድኃኒት በአሲዲክ environment, when we say the environment of dissolution of the drugs after it is administered, ስለ ታብሌት ነው የሚያወራው። በአጠቃላይ acidic environment እና basic environment አለ። you know that ስቶማካችን ጨጓራችን በተፈጥሮ ምንድነው? አሲዲክ ነው። ኢንተስታይናችን አንጀታችን ደግሞ በተፈጥሮ ምንድነው? ቤዚክ ነው። ሶ አሲዲክ ኢንቫይሮንመንት የሚባለው የትኛው ነው? ስቶማክ ማለት ነው። ስቶማክ አሲዲክ ኢንቫይሮንመንት ነው። ኢንተስታይን ደግሞ ቤዚክ ኢንቫይሮንመንት ነው። ዛስ ዋይ እኮ የመድኃኒቱ አሲዲቲ እና አልካሊቲ by using of pH meter we have to measure the acidity and the alkalinity of a drugs. ስለዚህ የተፈጠረው ችግር ምንድነው? አንስቴቢሊቲ ነው። መድኃኒቱ አሲዲክ ኢንቫይሮንመንት አይመቸውም። አሲዲክ ኢንቫይሮንመንት አይመቸውም ማለት ማን አይመቸውም ማለት ነው? ስቶማክ ማለት ነው። ስቶማክ ምንድነው? አሲዲክ ነው። ስቶማክ ለምን አሲዲክ ሆነ? ስቶማክ ውስጥ ጨጓራ ውስጥ ማን ይመነጫል? ስትሮንግ አሲድ that is called HLC acid. Hydrochloric acid is a strong acid which is secreted in our stomach. That's why our stomach is acidic environment የሚለውን ተርም ትይዛላችሁ። ከዛ ጥያቄው አለ። እስካሁን ያወራነው ቲዮሪ ነው።
ጥያቄው መጨረሻ ላይ ነው ያለው in what types of dosage form the drug should be formulated እንግዲህ በቃ መድኃኒቱ good flow property ያለው የመድኃኒቱ ችግር ምንድነው በአሲዲክ ኢንቫይሮንመንት ውስጥ አንስቴብል ነው በቃ ስለዚህ በአሲዲክ ኢንቫይሮንመንት ውስጥ አንስቴብል ለሆኑ መድኃኒቶች ምን አይነት ኮቲንግ ሲስተም እንጠቀማለን ምን አይነት ኮቲንግ ማቴሪያል እንጠቀማለን ነው ባጭሩ ጥያቄው types of tablet just different types of tablet are we have seen last time here የተዘረዘሩት a chewable tablet chew ምንለው chew ምንድነው chewing ነው chewing gum chewing gum right chewing tablet ምንለው አኝከን ምንውጣው tablet ማለት ነው ሁለተኛ enteric coated tablet ምንለው ነው ሶስተኛው sugar coated tablet የመጨረሻው film coated tablet so አጭሩ ጥያቄውን ስንረዳ ከላይ ያለው ዝባዝንኬውን ትተን በቃ በአሲዲክ ኢንቫይሮንመንት ውስጥ ስቴብል ለማይሆን መድኃኒት ምን አይነት ኮቲንግ ሲስተም እንጠቀማለን ኢንተሪክ ኮትድ ነው ሱገር ኮትድ ነው ፊልም ኮትድ ነው የሚለውን ነው የሚይዘው የጥያቄው መንፈስ just before we are going to answer the question we have to know about coating ምንድነው ኮት ለምሳሌ ሰው ሲበርደው ኮት ይለብሳል ታብሌትም ኮት ይለብሳል ታብሌት መቼ ነው ኮት የሚለብሰው ለምሳሌ አንድ ሰው ከአዳማ ወደ አዲስ አበባ ሲሄድ አዲስ አበባ ስለሚቀዘቅዝ ምን ሊለብስ ይችላል ኮት ሊለብስ ይችላል right ለምን ለማድረግ ከብርድ ለመከላከል ታብሌቶች ስለምንድነው ኮት የሚለብሱት ወይ በኢንተሪክ በፖሊመሮች ወይንም ደግሞ በሱገር ወይንም ፊልም ማቴሪያል በሆኑት HPLP የሚባሉት PVP ለምንድነው ኮትድ የሚለብሱት ከላይ ለምን ከቨር ይደረጋሉ why because in order to cover the bitter taste in order to increase the palatability and in order to increase the flavor in order to increase the taste of the drug in order to pass the acidic environment of the drug in order to pass the lipophilic parts of the cell membrane which is made from lipoprotein right our cell membrane that is biological membrane made from lipoprotein in order to pass the lipophilic parts of the drug so it should be coated in order to pass a strong acidic environment that is stomach it should be coated so ኮት የምናረገው አንድ ነገሮችን ለማለፍ ነው ለምሳሌ ኢንተሪክ ኮትድ እንላለን ሱገር ኮትድ ለምሳሌ መራራ ለሆነ ታብሌት ከላይ ሱገር ኮትድ ሊደረግ ይችላል ምክንያቱም ስንጠው እንዳይመርም ማለት ነው ለተለያየ ፐርፐስ ታብሌቶቹ ምን ይደረጋሉ ኮት ይለብሳሉ ለከኛ ኮት እንደምንለብሰው ማለት እስኪ የተወሰነ ማቴሪያል እኔ about what ስለ ኮቲንግ እስኪ የተወሰነ ኮቲንግ ምንድነው የሚለውን ተር እስኪ የተወሰነ ዲስከስ እናት what is tablet coating is it is application of coating composition to improve the bed of tablet with concurrent use of heater air to facilitate evaporating of solvent for different purpose and then coating of tablet is in additional step in manufacturing like coating ሌላ ስቴፕ ነው ታብሌቱ ካለቀ በኋላኛ የምናቀው ኮምፕረስድ ከተደረገ በኋላ ብሊስተሪንግ ነው that is primary packing just መሃል ላይ ምን አለ ኮቲንግ አለ ኮት የማይደረግ ታብሌትም አለ like uncoated tablet እና coated tablet እንላቸዋለን so coating additional step ነው ይለናል next to manufacturing coated tablet are a tablet covered with one or more layer of various substance coating ስንል በአንድ ወይንም ከአንድ በላይ በሆነ ላየር ምን ማድረግ ነው ከቨር ማድረግ ነው ማንን the outside parts of the tablet በምንድነው ኮት የሚደረገው በናቹራል or man made or synthetic resin or gum ወይ በሱገር or በplasticizer or coloring by different any material like ምን ሊደረግ ይችላል ከቨር ሊደረግ ይችላል ዋናው አላማው ምንድነው ታብሌት ለምን ኮትድ ይደረጋል whether it is sugar coated or film coated or enteric coated why we are coating that is the main question coating ለምንድነው ኮት የምናደርገው አንደኛው to mask the taste odor and color ነው ማስክ ማድረግ ነው ከቨር ማድረግ መሸፈን ማስክ ማድረግ mask means
መሸፈን ማለት ነው ማስክ ስንል ምንንም ቴስቱ ምን ከሆነ የማይስማማ የማይጣፍጥ if it is bitter taste ታብሌታችን መድኃኒቱ bitter taste ካለው cover መደረግ አለበት we have to cover the bitter taste odor unpleasant odor ካለው እሱን cover ለማድረግ we have to mask in order to provide physical and chemical protection if the drug is physically and chemically degradable without coating so in order to make a stable for stability means to having permanent without changing of the physical and chemical characteristic of the drug so soon physical and chemical ባህሪውን protect ለማድረግ we have to mask ሌላው to control risks of medicine ለምሳሌ አንዳንድ መድኃኒት ጨጓራ ላይ ዲዞልቭ እንዲሆን ላንፈልግ እንችላለን እኛ ዋጥነው መድኃኒት እንዲሰራ ወይም ሎካል ኢፌክት ኦር ቴራፓቲክ ኢፌክቱን ማየት የምንፈልገው ዲዞልቭ እንዲሆን የምንፈልገው ኢንተስታይን ላይ ከሆነ ጨጓራ ማለፍ አለበት ኬላ ነው ለምሳሌ አንድ ሹፌር ካዳማጭን ወደ አዲስ አበባ ሲሄድ ኬላ ላይ ምን ያሳያል መውጫ ያሳያል አንድ መድኃኒት ስዋሎ አርገን ኦራሊ ታብሌት ከሆነ እኛ ዲዞልቭድ እንዲሆን onset of action እንዲሰጥ የምንፈልገው ጨጓራ ላይ ከሆነ ምንን ማለፍ አለበት ይሄ acidic environment የተባለው HLC production ያለበትን that is our stomachን ማለፍ አለበት stomach ላይ ሲደርስ coating ማቴሪያሉን ይተውና አልፎ ይሄዳል ማለት ነው intestine ላይ ይደርሳል intestine ላይ dissolve ይሆናል intestine ላይ onset of action ይኖራል intestine ላይ ምን ይሆናል ቴራፒውቲክ ኢፌክቱን ይሰጣል ማለት ነው ሶ ኮት ካልተደረገ ግን ምን ራፒድሊ ምን ሊሆን ይችላል አብዞርብ ሊሆን ይችላል ዲዞልቭ ሊሆን ይችላል የት ስቶማክ ላይ ለምሳሌ ኢንሱሊን በፍጥነት ዲዞልቭድ ይሆናል የት እዛው ስቶማክ ላይ ስቶማክ ደግሞ ምንድነው አሲዲክ ኢንቫይሮንመንት ነው እኛ ግን ኢንሱሊን ዲዞልቭድ እንዲሆን የምንፈልገው የት ነው ኢንተስታይን ላይ ሶ ምን እናደርጋለን ኢንተሪክ ማለት ባይዘ ወይ ምን ማለት ነው ኢንተስታይን ማለት እኮ ነው ኢንተሪክ means ኢንተስታይን ማለት ነው ሌላው ለምን ኮቲንግ ይደረጋል in order to protect the drug from gastric environment ያ እንዳልኩት ነው gastric acid production የምንለው where it is in ምን ላይ ነው ማለት ነው ስቶማክ ላይ ነው ማለት ነው gastric environment protect ነው ማለት ሌላው incorporate another drug or formulate in coating የምናደርገው ለምሳሌ በአንድ ታብሌት 2-3 API or active part ሊኖር ይችላል ወይንም ደግሞ ታብሌት ውስጥ ካፕሱል ሊጨመር ይችላል ወይንም ደግሞ ካፕሱል ውስጥ tablet ጨምረን ልናመርት እንችላለን so in order to incorporate or in order to add one drug in another formulation we have to coat ለምሳሌ ካፕሱል ውስጥ ታብሌትን ጨምርና ምን ይደረጋል ኮት ይሸፈናል ማለት ነው አንድ ላይ ፓክ ስናየው ታብሌትን ካፕሱሉን በውስጥ ይዟል ማለት ነው መድኃኒቱ ሌላው to improve pharmaceutical elegant means ምንድነው ሚራክል የሚያምር ግርማ ሞገስ ያለው ደስ የሚል pharmaceutical produced ለማድረግ ስንፈልግ ነው ኮት የምናደርገው ሌላው coating process in equipment by the way አሁን ጥያቄም እየሰራው ነው by the way in additional ባለፈው አላየንም ስለ ታብሌት ስናይ ስለ ኮቲንግ አላየንም ስለ ኮቲንግ ታይፕስ ኦፍ ኮቲንግ የሱገር ኮትድ ፊልም ኮትድ የሚለው አላየንም ስለ ታብሌት የሰራ ነው ቪዲዮ ላይ ሶ ጥያቄ እየሰራው ጎን ለጎን ማብራሪያ ይሄንን ማየት አለባችሁ ማለት ነው it is better just በጣም ቀላል ነው just ከናንተ የሚጠበቀው ጥያቄውን just ረጋ ብሎ ማንበብ ከዛ በኋላ ታይፕስ ኦፍ ኮቲንግ እና የታየተ ማድረግ ነው by the way ሲወስ ጥያቄው ይዚናል የሚከብዱ አይደሉም ዋናው ከናንተ የሚጠበቀው ጥያቄውን በአግባቡ መረዳት መቻል ነው ማለት ነው anyways coating process in equipment የሚለውን እና equipment anyways three primary components involved in tablet coating ሲባል preconditions አሉ ወይንም ደግሞ አንደርስታንድ ማድረግ ያለብን ወይንም ትኩረት ማድረግ we have to consider አንደኛ ስለ ታብሌቱ ፕሮፐርቲ ኮት ለማድረግ የታብሌቱን ፕሮፐርቲ ማወቅ አለብን ሁለተኛው ኮቲንግ ፕሮሰሱ ስንል ኮት የሚያደርገው ኢኩዊፕመንት ማን ነው ምን አይነት ኢኩዊፕመንት መጠቀም አለብን ኮት ለማድረግ what are the parameters of coating process ስቴፕ እንዴት ነው
ኮቲንግ ለማድረግ ምን አይነት ፋሲሊቲ ያስፈልጋል የሚለው ነገር ማወቅ አለብን መጨረሻ ላይ ኮቲንግ ኮምፖዚሽን ኮቲንግ ማቴሪያሉ ከምንድነው ኮምፖዝድ የሆነው is that compatible with the drug መድኃኒቱና ኮቲንግ ማቴሪያሉ ኮምፓቲብል ነው አይደለም ይስማማል አይደለም እንደሚስማማና እንደማይስማማ ለማወቅ ደግሞ ኮቲንግ ኮምፖዚሽኑን ማወቅ መቻል አለብን so those three that is tablet property coating process and coating composition are the three precondition in the coating process and equipment ሶስቱን በአግባቡ ማወቅ ነው before we are going to coating process if መጀመሪያው properties ነው የታብሌቱ property determine ያደርጋል in order to selecting of coating material እንዴት ካለን አንደኛ tablet to be coated የሚደረገው ታብሌት ከአብሬሽን እና ቺፒንግ we have seen right tablet deflects ብለን እና ቺፒንግ አብሬሽን ኤጅ ብሬኪንግ ብለን አይተናል የታብሌት ችግሮች ብለን አይተናል እነሱ ሊቋቋም የሚችል መሆን አለበት ሬዚስት ማድረግ መቻል አለበት ኮትድ የተደረገው ታብሌት ሁለተኛ ታብሌቱ ኮትድ ለመደረግ ስሙዝ ሰርፌስ ሊኖረው ይገባል ሌላው አይዲያል physical shape no that means a spherical shape ሊሆን ይገባል the chemical nature የታብሌቱ chemical nature non reactive with the coating material መሆን አለበት the coating material should be stable ይላል stability means ታብሌቱ ኮት ሲደረግ ፊዚካል እና ኬሚካል ባህሪው ሊቀየር አይገባም ከቀየረማ አንስቴብል ይሆናል ሶ ስቴብል እንዲሆን ኬሚካል ኔቸር ኦፍ ዘ ድረግ ኤንድ አዘር ኢንግሪዲየንትስ should be compatible with coating material ይሄ ሁሉ የታብሌቱ ፕሮፐርቲ ነው መጨረሻ ላይ ዲግሪ ኦፍ ዌቴቢሊቲ በምን ያህል አማውንት ነው ዌት መሆን የሚችለው ዌቴቢሊቲ ነው ዌቲንግ ኤጀንት is one of surfactant ስለ surfactant የባለፈው ቪዲዮ ላይ ስለ liquid dosage form ስለ suspension እና emulsion ላይ በደንብ አይተናል surfactant so wetting property or degree of wettability is due to adding of wetting agent as a surfactant right እሱም ሁሉ የታብሌቱን ፕሮፐርቲ ማወቅ አለብን ምን ከማድረጋችን በፊት before we are coating ሌላው ታብሌት ኮቲንግ ኢኩዊፕመንት ነው just ይሄንን ዲቴል አልገፋ why because practical የሆነ ነገር ነው እነኚህ conventional coating pan perforating coating pan fluidized bed or air suspension ይሄ ታብሌቱ ከላይ ሰስፔንድ ሆኖ በኤር አማካኝነት ምንም እየረጨ ታብሌቱ ኮት የሚያደርግ ነውና እነኚህ ምንድናቸው ታብሌት ኮቲንግ ኢኩዊፕመንት ናቸው ማለት ነው አሁን በቀጣይ የምናየው what are tablets coating የሚሉትን የምናየው ማለት ነው what are tablet coating እዛ ላይ ያው ምርጫው ላይ የተሰጠው አሁን እስኪ ወደ ጥያቄው መለስ እንበልና እንግዲህ ያው ጥያቄው በግልጽ unstable በአሲዲክ ኢንቫይሮንመንት ውስጥ unstable የሆነው ኮትድ ታብሌት የትኛው ነው ቼዌብል ምንድነው just አንከን የምንውጣው ነው ለቼዌብል ታብሌት ደግሞ የሚያስፈልገው ምንድነው ቢተር ቴስት መሆን የለበትም the bitter taste should be masked መሆን አለበት just ከሶስቱ ነው የሚሆነው ማለት ነው መልሱ ኮቲንግ ላይ ዲፔንድ ስለሚሆን ይሄ unstable in acidic environment የሆነው ኢንተሪክ ኮትድ ነው ወይስ ሱገር ኮትድ ነው ወይስ ፊልም ኮትድ ነው ከሶስቱ አንዱ ነው የሚሆነው መልሱ ወይ ቢ ወይ ሲ ወይ ዲ ነው የሚሆነው ማለት ነው just ከመመለሳችን በፊት እስኪ one by one እንይ ኢንተሪክ ኮትድ ሱገር ኮትድ እና ፊልም ኮትድ የሚለው ነው let we see one by one የመጀመሪያው ማን ነው እስኪ ሱገር ኮትድን እንየው ሱገር ኮትድ what means sugar coating and what is the advantage and disadvantage of sugar coating all right let we see types of coating እንግዲህ most probably ብዙ አይነት types of coatingዎች አሉ ከነኛ ውስጥ main types of coating የምንላቸው ሶስቱ ናቸው sugar coating film coating እና interic coating ያው እዚህ ምርጫው ላይም እንደምታዩት የተሰጠው interic coated sugar coated እና film coated ነው why because ሶስቱ ምን ስለሆኑ ነው major ስለሆኑ ነው main types of coating ሌሎቹ specialized coating controlled release coating የሚላለ just እኛ የምናየው የቱ ነው ማለት ነው ሶስቱ ነው የምናየው ማለት ነው ሶስቱን እናያለን
sugar coating. All right, it involves the application of sugar solution with color for several times to give uniform and elegant feel. sugar coated የምናደርገው ለምንድነው uniform እና elegant feel የሆነ ታብሌት እንዲሰጠን next the tablet having deep convex surface with thin rounded edges are suitable for sugar coating yeah sugar coated ለማድረግ ኤጁ rounded ቢሆን suitable ይሆናል እንደገና ሰርፌሱ ዲፕ ኮንቬክስ ቢኖረው ይመረጣል ይላል እዚህ ጋር ፒክቸሩ ላይ እንደምታዩት ከአንድ እስከ 6 ያላችሁ እነኚህ ስቴፕ ነው መጀመሪያ ሲል ታብሌት ኮሯን ምን ሲል ማድረግ ነው ከዛ በኋላ ሰብ ኮቲንግ አለ ቢፎር ኮቲንግ መጀመሪያ ምን እናደርገው ከዛ ስሙዝ ይደረጋል ስሙዝ ምን እናደርገው እንዲዝ ነው ዘን አፍተር ስሙዚንግ ከለሪንግ after adding of the coloring polishing and finally printing is the last step in sugar coating so ዋናው እኛ ግን ፎከስ ማድረግ ያለብን አድቫንቴጅ እና ዲስአድቫንቴጅ የሚለው ላይ ነው sugar coating advantage or why we are coating by sugar ለሚለው አንደኛው sugar sugar ምንድነው ጣፋጭ ነው ስለዚህ sweet taste እንዲኖረው መድኃኒታችን bitter taste ካለው የትኛውን ኮቲንግ ተጠቀማላችሁ ብትባሉ sugar coating because sugar ምን ስለሚጣፍጥ ለbitter taste ምን ያስፈልጋል sugar ያስፈልጋል ለምን to give a sweet taste to the tablet by masking bitter taste cover አድርጎልን መድኃኒቱ ምን እንዲጣፍጥ ታብሌቱ sweet taste እንዲኖረው ምን ይደረጋል sugar ለምሳሌ ቡና ሻይ ስንጠጣ ስኳርን ጨምራለና ምን እንዲለን ነው እንዲጣፍጠን ነው ሶ sweet taste እንዲኖረው ነው ሱገሩ ማን ነው መድኃኒቱ በሱገር ምን የሚደረገው ኮት የሚደረገው ሌላው to prevent unpleasant odor የማይመች ሽታ unpleasant odor by the way ምንድነው የሚባለው the difference between odor እና taste and smell odor what is the difference the odor is good or bad እንላለን unpleasant የማይመች odor ሽታ ካለው sugar coat እናረጋለን ሌላው highly elegant እንዲሆን መድኃኒቱ እንዲያምር ግርማ ሞገስ እንዲኖረው ለማድረግ ሌላው protective as a protective ምን ተጠቀማለን ማለት ነው sugar coating ለምንድነው unpleasant odor sweet taste to protect the layer to give elegant and glossed tablet ስለዚህ ለነኚህ ነው sugar coating ማለት ነው ስለዚህ መልስ ይሆናል sugar coating አይሆንም ማለት ነው ምክንያቱም ጥያቄያችን ምን ስለሆነ አሲዲክ ኢንቫይሮንመንት ውስጥ አንስቴብል ነው ስለሚለን ስለዚህ sugar coating የሚለው መልስ አይሆንም ማለት ነው sugar coating መልስ አይሆንም ኤ መልስ አይሆንም ሲ መልስ አይሆንም ማለት ነው ሶ መልስ ሊሆን የሚችለው ወይ ቢ ወይ ዲ ነው ማለት ነው እስኪ እንቀጣው እንውስ ከቢና ከሲ ደግሞ የቱ እንደሚሆን ማለት ነው ለውሲ sugar coating አይተናል እስካሁን ደግሞ ፊልም ኮቲንግን እናያለን ፊልም ኮቲንግ ለምንድን ነው የሚደረገው አሲዲክ ኢንቫይሮንመንት ውስጥ አንስቴብል ሆነ መድኃኒት ይሁን ከሆነ መልሱ ፊልም ኮቲንግ ነው ፊልም ኮቲንግ ደግሞ ይሆናል ኢንተሪኮቴድ እሺ film coating ነው film coating involves application in deposition of thin film by the way film ሲባል ምንድነው ሙቪ ነው የሚታይ መዝናኛ no film ምንለው ይሄ a thin layer film ምንለው thin layer polymer ለምሳሌ rapid dissolving film የሚባል dosage form አለ እስኪ ስለ dosage form ካወቃችሁ different dosage form of drug አለ tablet capsule suspension emulsion ointment ምናምን ስንል dosage form ነው የመድኃኒቱ ቅርጽ በቃ እንዴት ነው ታብሌት ነው solid dosage form ነው liquid semi solid እንላለና በሶስት ነው የምንከፍለው solid dosage form liquid dosage form እና semi solid ነው የምንለው ሌላ ተጨማሪ አለ rapid dissolving film የሚባል rapid dissolving film የምንላቸው ለምሳሌ አንዳንድ መድኃኒቶች አሉ ምላሳችን ላይ ቁጭ ስናረጋቸው ከ5 እስከ 10 ሰከንድ ውስጥ ወዲያው የሚሟሙ ማለት ነው rapidly dissolved ይሆናሉ ምንድናቸው ፊልም ናቸው ፊልም ኮቲንግ ስንልስ እንዴት ነው ፊልም ቲን ላየር ነው ቀጭንዬ ላየር ከላይ የሚሸፈን
በፖሊመር ነው ማለት ነው ቲን ፊልም 18 layer 18 polymer 18 film polymer is covering the tablet that is called film coating is covering the tablet by the polymer solution of the tablet core ማለት ነው advantage ምንድነው advantage film coating gives a tablet with less weight and a small size ስለዚህ ለአሲዲክ ኢንቫይሮንመንት ነው አይደለም ፊልም ኮቲንግ የምናደርገው ለማን ነው ትንሽዬ weight ላላቸውና small size ላላቸው ታብሌቶች ምን ይደረጋል film coated ይደረጋል then the film formed is very thin and protectable from moist በሞይስቸር የሚበላሹ መድኃኒቶች እርጥበታማ ቦታ ቁጭ ሲደረጉ ቶሎ በርጥበት የሚበላሹ መድኃኒቶች ምን ይደረጋሉ film coated ይደረጋል ሶ ለምንድነው film coated ከተባላችሁ አንደኛ for less weight and small size tablet ሁለተኛ በሞይስቸር ለሚበላሹ ታብሌቶች ሶስተኛ film coating is encouraging the possible on tablet surface which are not possible in sugar coating በsugar coating የማይመቻቸው just film coated ይደረጋል ለምሳሌ as a single step procedure complete in a short time for better mechanical strength is obtained for cost of film coated tablet is less ለምንድነው ከሱገር ኮቲንግ film coating ነው የመረጥነው አንደኛው ከኮስት አንፃር ምንድነው ይለናል less ነው ሌላው better mechanical strength ይገኛል film coated በፖሊመር ስለሆነ the mechanical strength ከሞይስቸር ይከላከላል ብለናል ፖሊመሩ ማለት ነው so film coating ይሄንን ይመስላል film coating የምናደርገው ለምንድነው less weight ለሞይስቸር ለነኝ ነው ማለት ነው እስኪ መጨረሻውን እንየው መጨረሻው ምንድነው ማለት ነው ኢንተሪክ ኮተድ ጥያቄውን እንዳረሱ ባይዘው ጥያቄያችን ምንድነው የሚለው እስኪ አንዴ ተመልሰን እንየው ጥያቄውን ምንድነው የሚለው ያው ፋርማሲስቱ አሬንደዲ ላይ ይሰራል ከዛ መድኃኒቱን ቼክ ሲያደርገው ፊዚካልና ኬሚካል ፕሮፐርቲውን ቼክ ሲያደርገው አንስቴብል ሆነ መድኃኒቱ በምን ውስጥ በአሲዲክ ኢንቫይሮንመንት ማን ነው ጨጓራ ነው ብለናል ለምን ጨጓራ አሲዲክ ኢንቫይሮንመንት ሆነ አሲድ ስለሚያመነጭ ነው የትኛውን አሲድ strong HLC acid secreted in stomach ማለት ነው so acidic environment ውስጥ unstable የሆነው የትኛው ነው enteric coated ነው እስኪ enteric coated ተመልሰን እንየው enteric coated የምንለው ማለት ነው like enteric ስንል intestine ማለት ነው intestine ላይ dissolved እንዲሆን የምንፈልገው መድኃኒት enteric coated ይደረጋል Okay guys ያው ያየናቻለ ያለነው የመጀመሪያው ጥያቄ ነው ሶ ሶስቱን አይተናል ማለት ነው chewable tablet sugar coated እና film coated የሚለውን እንዳየነው sugar coated እንደማይሆን አይተናል then film coated ለምን እንደምንጠቀም አይተናል የመጨረሻው የሚሆነው enteric coated መልሱም እሱ ይሆናል ነው why because when you see indication ጥያቄው ምንድነው የሚለው ለማስተዋወስ አህል ከኋላ a pharmacist which is working in R&D department research እና development department ውስጥ የሚሰራ ፋርማሲስት ድረጉን ኢቫሉዌት ፊዚካል እና ኬሚካል ፕሮፐርቲውን ሲያጠና good flow property ያለው ግን unstable ነው በምን በአሲዲክ ኢንቫይሮንመንት ውስጥ አሲዲክ ኢንቫይሮንመንት የምንለው ስቶማክ ነው ማለት ነው ቤዚክ ኦር አልካላይን ኢንቫይሮንመንት ደግሞ ኢንተስታይን ነው stomach ውስጥ or acidic environment ውስጥ unstable የሚሆነው የትኛው ታብሌት ነው ማለት ነው ጥያቄው አጭሩ so ታብሌት ኮቲንግ ደግሞ ለምን እንደምናደርግ ስናይ ያው የመጨረሻው enteric coated ነው so as the name indicates that enteric ስንል ለምሳሌ enteric interal የሚለውን ተርም በራሱ ስናይ when we classify a drug based on a route of administration parenteral drug and enteral drug እንላለን enteral through intestine parenteral out of intestine ማለት ነው enteric coated ስንል ደግሞ enteric coated የሚያስፈልገው ለምንድነው it is useful strategy ነው ለምን ለኦራል drugs ምን ለሚሆኑ rapidly degraded in stomach ላይ በፍጥነት rapidly dissolve ለሚሆኑ ለምሳሌ እንደ ኢንሱሊን አይነት መድኃኒቶች በቀላሉ stomach ላይ እንትን degraded እንዳይሆኑ enteric coated ይደረጋሉ ማለት ነው so we need to pass the high
stomach acidic condition or acidic environment due to the secretion of high or strong hydrochloric acid, we have to coat by enteric የምንለው ድረጉ intestine ላይ ምን እንዲሆን ነው ዲዞልቭ እንዲሆን ነው ምንን እንዲያልፍልን ነው acidic environment stomachን እንዲያል so ይሄ enteric coated የሆኑ ታብሌቶች unstable ናቸው ማለት ነው ምን ላይ stomach ላይ ወይንም ደግሞ acidic environment ላይ so it is a process that existed for more than a century reasons ይላል the reasons of enteric coated ወይንም ደግሞ ታብሌት ለምንድን ነው enteric coated የምናደርገው one in order to protect acid labile drugs ይላል acid labile ወይንም ደግሞ acidic environment ለማይመቻቸው ይላል ስለዚህ ጥያቄው ምንድነው የሚለው acidic environment ላይ unstable የሚሆነው that means a drug which is labile or a drug which is not suitable in acidic environment that is intestine second one in order to prevent gastric restriction or irritation gastric irritation ያላቸው መድኃኒቶች enteric coated ይደረጋሉ we know that like acidic environment እንዲያል and then to deliver of a drug into intestine for local action በቃ የራሱ መልስ ይሆናል ማለት ነው enteric coated የምናደርገው ድረጉን ምን ለማድረግ ነው ይላል deliver ለማድረግ ለማሸጋገር ለማሳለፍ ማንን strong acidic environment የት እንዲደርስ intestine ላይ ለምን for local action so in order to deliver the drug into intestine for local action we have to coat enteric so enteric coating ለሚሆነው ማለት ነው መልሱ so we have finished the first question now we proceed to the next one ሁለተኛው ጥያቄ ቀጣይ ምንድነው የሚለው just ቀደም እንዳልኳችሁ ጥያቄውን በመጀመሪያ በስርዓቱ ማንበብና መረዳት ነው ጥያቄውን ከተረዳን በኋላ መልሱን እንትን እንላለን ማለት ነው ጥያቄው ትንሽ ረዘም ስለሚል we have to understand in detail what the sense of the question we will read that you are working in a small scale granulation unit in drug 4 እናንተ small scale granulation እየሰራችሁ ነው ይላል if you want to scale up the granule preparation you will be using fluid bed granulator ስለዚህ small scale ነበረ ወደ large scale in order to scale up or to increase the granulation በምን ብዙ ሜትዶች አሉ fluid bed granulator በሚባለው ሜትድ ምን ማድረግ ፈለግን granulation scaleአችንን from small scale to large scale ማሳደግ ፈለጋችሁ ይላል ልክ small scale ወደ large scale ስናሳድግ different factor affecting አሉ እዚህ ጋር variables such as air temperature spray nozzle location bed humidity spray rate automized pressure የሚባሉት ምንድናቸው they are calling effect that granule characteristics so in order to increase up or in order to enlarge the small scale granulation method into large scale granulation method those are the factors affecting all right then control of such parameters እነኚህን factor affectingዎች control ማድረግ ፈለጋችሁ ይላል to yield consistent የሆነ ፕሮዳክት ለማምረት ነው ምንም ያስፈልገው እነኚህ ፋክተር አፌክቲንጎች ኮንትሮል ማድረግ የሚያስፈልገው ለምን in order to produce large scale successfully ይላል all right you are planning to limit the number of process okay እነኚህ ብዙ ስቴፖች አሉ ፕሮሰስ or ስቴፑን ለማሳጠር ምን ማድረግ አለባችሁ ነው ጥያቄ በቃ አጭሩ ከላይ ያለው በሙሉ መግቢያ ነው ማለት ነው ብዙ ፋክተር አፌክቲንጎች አሉ fluid bed granulation method ተጠቅመን ስኬል አፕ ለናረግ ነው ዋናው አላማችን ሊሚት ማድረግ ነው ምኑ ፕሮሰሱን ሊሚት ለማድረግ የትኛውን appropriate or crucial process of parameter ተጠቀማላችሁ እዚህ ውስጥ just spray rate and nozzle location air temperature spray rate bed humidity እና automized air pressure የሚሉ ናቸው ምርጫ ውስጥ እነኚህ just ያንዳንዱ ኤክስፕሌን ለማድረግ ያህል automized air pressure የምንለው የምንጠቀመው to limiting the number of process አጭር ስቴፕ ነው ማለት ነው ፕሮሰሱ just there are the methods A up to Z are the method but the first one is used to limit the number of processes ባጭሩ ፕሮሰሱን ባጭሩ ለመጨረስ what is the process increasing or small scale granulation ወደ large scale ለመቀየር ነው ማለት ነው so አጭር ስቴፕ የሚሆነው የትኛውን ከተጠቀመን ነው automized air pressure ከተጠቀመን ነው የሚሆነው ማለት ነው next one aqueous ophthalmic suspension is prepared
ቀጣው ጥያቄ ደግሞ ophthalmic suspension ነው ophthalmic የምንለው that you are using in our eyes suspension ነው it is based on suspension later on black network was observed in external phase we have said that suspension ስንት phase አለው ሁለት phase that is continuous phase and external phase continuous እና dispersed phase so የተዘጋጀው suspension ውስጥ black network formed ነው የሆነው እንደገና እየቆየ ሲሄድ the size of the network increases with time ይላል which unit of operation is likely missed during the manufacturing of this process just ophthalmic suspension ተዘጋጀ የተፈጠረው ችግር black network formation ነው black network የሚፈጠረው እየሰፋ ሄደ ነው ይላል እየቆየ with increasing time እየቆየ ሲሄድ ምኑ እየጨመረ ሄደ the black network formation እንደዚህ ያለ ችግር ተፈጥሯል where in aqueous ophthalmic suspension so ጥያቄው ምንድነው ከተዘረዘሩት አራቱ that is sterilization mixing milling and sieving those are the steps in the preparation of ophthalmic suspension so which step is missed out ነው የትኛው ስቴፕ ላይ ነው የተፈጠረው ስህተት black network formation in the suspension is due to which unit operation የትኛው ላይ ነው first of all black network formation is due to the presence of carbon no carbon ስላለ ነው is due to conductive colloidal carbon when conductive colloidal carbon is found in the suspension this black network is formed so the remedy or the solution for this problem is using Arabic gum or sodium alginate or proper sterilization the proper sterilization of the equipment those are the method or the remedy or the solution in order to prove the black network formation in the preparation of aqueous ophthalmic suspension so የመጀመሪያው ይሆናል ማለት ነው that is sterilization if we are sterilizing well if we are using Arabic gum as a proper surfactant and sodium alginate stabilizer the aqueous ophthalmic suspension should not have black network that is the answer right sterilization and next one suspension አሁንም ስለ suspension ነው የኛውም ጥያቄ suspension preparation is manufactured from poorly water soluble drugs alright የሚዘጋጀው ምንድነው suspension ነው የተጠቀምነው solvent ደግሞ poorly water soluble ነው poor water soluble ነው then from the bulk of the preparation sample were taken ከተመረተው suspension ውስጥ ምን ተወሰደ sample ከዛስ analyzed for drug content the content of the drug the content that is dose ማለት ነው the content uniformity that is one of the drug evaluation parameter መድኃኒትን evaluate ስናደርግ ዋናው ምንድነው drug content uniformity ነው ማለት ነው መድኃኒት ተመረተ poorly water soluble ነው suspension ከበልኩ ላይ ምን ወሰደን sample ከዛ በኋላ analyzed ተደረገ ብዙ አይነት analyzing ፓራሜትሮች አሉ ከዛ ውስጥ analyzed የተደረገው drug content ነው ማለት ነው ኦኬ እንቀጥል the results comply with content specification indicated in the pharmacopoeia ላይ ከተቀመጠው እንትን አንፃር ይላል ከተቀመጠው specific number content of uniformity answer the bulk was filled into 120 ml bottles bulk በ120 mm bottle ውስጥ ተሞላ ይላል then later on representative sample were taken from filled bottles analyzed in assay the results showed that the drug content of each sample were below pharmacopoeia limit according to by the way any drug whether it is suspension or emulsion or solid dosage form is prepared according to pharmacopoeia is a book of pharmacy that's a book of drug every drug preparation is according to pharmacopoeia so pharmacopoeia ሊሚቱን ምን አለ ይላል በታቸው ነው ምኑ drug content ምን ሲደረግ ሳምፕሉ ተወስዶ analyzed ሲደረግ ይላል assume analytical instrument is operating properly ይላል እዚህ ጋር ማሰብ ያለባችሁ ይላል
የኢንስትሩመንቱ ችግር አይደለም ለምሳሌ filler wala filler is one of the machine that is used in industry in order to fill the 120 ml bottles ስለዚህ ማሽኑ ችግር የለበትም ተብለናል 120 ml bottles ተሞልቷል ግን ከፋርማኮፒያ ሊሚቱ በታች ነው የመጣው ምኑ ድረግ ኮንቴንቱ ሶ ወደ ጥያቄውን ይዝናል ከተረዳ what is the specification that we got to answer what can be the reason for drug content to be below pharmacopoeia limit ምን አይነት ችግር ነው ወይንም ደግሞ ሪዝኑ ምንድነው የድረጉ ኮንቴንት ከፋርማኮፖያ ሊሚቱ በታች የሆነበት ምክንያት ምንድነው ነው ባይዘው ፕሪፓሬሽኑ አንድ ከሆነ ከበልኩ አንድ ከሆነ ትክክለኛ ሳምፕሊንግ ሜተድ ከተጠቀመ content of the drug variable ሊሆን የሚችለው ወይንም ዶዙ ሊለያይ የሚችለው በስራቱ ዩኒፎርምሊ ምን አልሆነ ሚክስድ አልሆነ ዩኒፎርምሊ ሚክስድ እንዲሆን ደግሞ ምን ማድረግ አለብን የሚለው ማሰብ ነው because the drug content by the way አንድ በልክ ከሆነ እዚህ ውስጥ ያለው strings of the drug the dose of the drugs in each bottle should be uniform and similar አንድ አይነት ፕሪፓሬሽን ከሆነ በ120 ቦትሎች ውስጥ በሁሉ ውስጥ ያለው strings እና ዶዝ ሴም ነው መሆን ያለበት that is called the drug content uniformity ኤመን ይላል a small sample size may be subject to analysis ሳምፕሉ ትንሽ ስለሆነ ነው ድረጉ ዩኒፎርም ያልሆነው ይላል አይደለም because የተጠቀምነው ኢንስትሩመንት properly ነው ኦፕሬትድ የተደረገ ሁለተኛ failure to shake the bottles prior to sampling ይኛው ሊሆን አይችልም that is in the process በፕሮሰስ ጊዜ ነው የተወሰደው ሳምፕሊንግ ሶስተኛ ላይ filling each bottle with continuous mixing ይላል ዲ ላይ ደግሞ filling each bottle without continuous mixing so this is ካሲና ከዲ አንዱ ነው የሚሆነው ማለት ነው why because ፊል ሲደረጉ ቦትሎቹ ያንዳንዱ ፊል ሲደረጉ with continuous mixing መሆን አለበት ወይስ የለበትም if we are filling each bottles without mixing ከሆነ ፊልም እናረጋው ዩኒፎርም አይሆንም እዚህኛው ቦትል ውስጥ ያለው ስትሪንግስ እና አዛኛው ውስጥ የተለያየ ይሆናል ማለት ነው ለምን continuously mix ስላልተደረገ mixing continuously or mixing in wise and accurate method is used for drug content uniformity the API the active part in order to be uniform in each bottle we have to mix it well mix well መጨረሻ ላይ እንኳን ስንጠቀመው shake well before use ይላል ለምንድነው shake well before use የሚለው በደንቡ shake ካላረግ ነው dispersed phase continuous phase ላይ ምን ሊሆን አይችልም uniformly distributed ሊሆን አይችልም uniformly distributed ካልሆነ ደግሞ shake ካላረግ ነው suspension ምን ይሆናል settle down at the bottom or aggregated form ሆኖ ከስር rate of sedimentation high ሆኖ ከስር ይዘቅጣል ማለት ነው ከስር ከዘቀጠ just ቀርተን የምንጠቀመው suspension only ምን ፌሱ ነው ማለት ነው continuous phase ነው continuous phase is a vehicle continuous phase is a solvent so the drug or the active part of the drug is found in the dispersed phase why because in suspension the two parts of suspension is the dispersed phase that is the solid particle which are dispersed in the continuous phase of the liquid or the solvent so active part to dispersed phase ላይ ስላለ continuous phase ብቻ ነው የተጠቀመው so there is no curative action there is no there is no to be free from the disease there is no therapeutic effect why because we are using only the continuous phase ነው ማለት ነው so መጨረሻ ላይ shake well before use ነው የሚሆነው ከተመረጠ በኋላ ይሄ ግን ሳምፕል ነው ቼክ እያደረግን ያለነው sample check ስለምናረግ መሆን ያለበት continuous mixing ነው ማለት ነው well so ዲ ያልሆነበት ምክንያት shake before use የሚለው መጨረሻ መሆን አለበት ይሄ ግን እንደሚለን ከሆነ ሳምፕሉ ከዛው ከተመረተበት ከበልክ ወስዶ አናላይዝድ አሲድ ከኳራንቲን ሳይወጣ ማለት ነው by the way መድኃኒት ከተመርቶ ካለቀ በኋላ የት ነው የሚቀመጠው ኳራንቲን ማለት ነው ለምሳሌኛ ኮቪድ ምናምን ያዘው ሰው ኳራንቲን ይቀመጣል ላይክ እስኪያገግም ድረስ ነው ኳራንቲን የሚቀመጠው ላይክ መድኃኒትን ኳራንቲን የሚገባው ይሄ ፊዚካል እና ኬሚካል ፕሮፐርቲ ስተዲ ተደርጎ ይሄ ኢቫሉዌሽን ፓራሜትሩን እስኪያልፍ ድረስ ነው ሶ ኳራንቲን ያለው ድረግ ነው አናላይዝድ የተደረገው ሶ ፊል ሲደረግ ኮንቲኒየስሊ ሚክስ ካልተደረገ ዩኒፎርም ኮንቴንት ኦፍ ዩኒፎርሚቲ አቴንድ አያረግም ማለት ነው ሶ the answer should be
C ይሆናል ማለት ነው next pharmaceutical industry commences production of medicine products after validating each critical steps ይላል pharmaceutical industry መድኃኒትን ምን ያደርጋል ሜዲሲን ፕሮዲዩስ ያደርጋል ከምን በኋላ after validating each critical step by the way before manufacturing ስቴፖች አሉ እንደገና we have to follow ማድረግ ያለብን ማወቅ ያለብን ስቴፖች in line with ongoing production process ongoing product ongoing in the process ላይ ያለ we have to follow each critical steps then all critical in process parameter are also strictly followed up እያንዳንዱ ስቴፕ ላይ ይሄ SOP የምንለው ማለት ነው standard operating procedure የምንለው እያንዳንዱን we have to follow up ማድረግ አለብን ይላል እንደገና follow up ያደረግን we have to record for later reviewing the procedure so ongoing process that is in process evaluation እንለዋለን ለምሳሌ የሆነ ታብሌት እያመረተ ከሆነ አንድ ኢንዱስትሪ በየ15 ደቂቃው ኬሚስቱ እየመጣ ምን ይወስዳል ሳምፕል ይወስዳል ፍሬዎቹን ይወስድና in process evaluation ይባላል እንዴት ነው ሃርድነሱ እንዴት ነው ዌት ቫሪዬሽን የሚለውን ፍሪያቢሊቲውን ቼክ ያደርጋል in process እያመረተ እኮ ነው በየመሃሉ እየመጣ ቼክ ያደርጋል just የሆነ ችግር ከተፈጠረ ይቆማል ማለት ነው ይሄ ምንድነው ይሄ ስታንዳርድ ኦፕሬሽን ፕሮሲጀር ኦር ፎሎ አፕ ኢቫሉዌሽን እንለዋለን ኦኬ ለምንድነው ይሄም የሚጠቅመው ላተር ሪቪዊንግ ፕሮሲጀር መጨረሻ ላይ ሪቪው ለማድረግ ይጠቅማል ይላል ይሄ ከላይ የተጠቀሰው ሐሳብ which concept the company most likely apply ይሄ ከላይ የተዘረዘረው ሐሳብ ምንድነው ነው የሚለው A quality assurance B quality control C good manufacturing practice D good laboratory practice ይላል ከዚህ ውስጥ የማይሆነውን እናውጣ የማይሆነው good laboratory practice ነው because ሶስቱ meaning ማነው same term አላቸው አንዱ wide አንዱ small አንዱ middle ላይ ስለሚሆን good laboratory practice ምንለው the following up of steps in the laboratory ነው ይሄ ግን ምንድነው in pharmaceutical industry ነው የሚለው pharmaceutical industry ላይ quality assurance ያስፈልጋል quality control ያስፈልጋል GMP ያስፈልጋል that is good manufacturing practice ከላይ የተጠቀሰው ሐሳብ ካዲያ ከሶስቱ የትኛው ነው ሶስቱ መጀመሪያ ዲፋይን ለማድረግ good manufacturing practice quality control quality assurance ከሶስቱ ትልቅ ተርም የያዘው ለምሳሌ quality assurance እንደ ዓለም ብንወስድ quality control አሃጉር ማለት ነው good manufacturing practice ደግሞ እንደ ሀገር ሁሉንም ጠቅልሎ የሚይዘው QA ነው quality assurance የምንለው ነው quality assurance includes a step by step following it includes standard operating procedure it includes the quality control GMP ሁሉንም ነገር ጠቅልሎ ይዛል ከዛ በታች ደግሞ quality control ነው quality control that is a chemist ማለት QA የምንላቸው ለምሳሌ ዳካ ምናምን የሚሰሩ ይሄ FDA quality assuranceዎች ላይ መተው ኳሊቲውን የምግብና የመድኃኒት ቁጥጥር ኤጀንሲ እንደሚባሉ ማለት ከዛ ሰር ደግሞ ማን አለ ኳሊቲ ኮንትሮል ኬሚስቱ ፋርማሲስቱ ፕሮዲዩስ ያደርግ ኬሚስቱ እየመጣ ሳምፕል እየወሰደ ይሄ ይቀጥል ይሄ ይቆም ይላል ማለት ነው በኳሊቲ ኮንትሮል ስር ደግሞ GMP አለ ለምሳሌ ወደ መድኃኒት ሰው ካመረተ እንዴት ነው according to GMP ነው ከGMP የሚፈቅደውን አርጋል የማይፈቅደው GMP ምንለው ከኳሊቲ ኮንትሮል ስር step by step following in ongoing process step by step follow up እየተደረገ የሚሰራ ስራ ነው ማለት ነው GMP ስንል according to SOP ማለት ነው ስለዚህ SOP ካለ step by step ወይንም ደግሞ ongoing production process ካለ ይሄ ተርም ከማጋ ነው appropriate የሚሆነው ከGMP ጋር ነው ማለት ነው GMP ምንለው step by step process according to standard operating procedure in ongoing production process ነው ማለት ነው step by step procedure SOP ካለ good manufacturing practice quality assurance ምንለው መጨረሻ ላይ ያለው evaluation parameter መድኃኒቱ አልፎ ይሄ መድኃኒት ለገበያ ይቅረብ it is after this
it is possible to post to the market በቃ ለገበያ እንዲቀርብ ፖስትድ እንዲሆን የተፈቀደልን መድኃኒት ኳሊቲው አሹር የሆነ ይባላል GMP የምንለው ግን ስቴፕ ባይ ስቴፕ production ነው ማለት ነው and the next question is a private limited pharmaceutical industry and የግል ፋርማሲ industrial pharmacy disinfectants intravenous infusion preparation intravenous infusion ለምሳሌ ፓውደር ሊሆን ይችላል intravenous preparation ግን ምን ይደረጋል WFI that is water for injection ተበጥብጦ ከዛ በኋላ intravenously administered ይደረጋል ማለት ነው it also completely implemented in remaining principle of GMP ያው ከቀድሞ ጥያቄ ጋር ይያያዛል እያንዳንዱ የተሰራው ስቴፕ ምንድነው ይላል according to GMP የተሰራው that is the intravenous infusion is prepared according to GMP and it is used water for injection despite this precaution sample taken from the room discloses microbial growth ምንም እንኳን በጂኤምፒ መሰረት ቢሰራ ምንም እንኳን WFI ብንጠቀምም የተወሰደው ሳምፕል ምን አርጓል ይላል microbial growth ወይንም ደግሞ microbes that is pathogens or microorganism በውስጡ ተገኝቷል what can be most likely a reason for microbial growth just WFI ተጠቅመናል GMPን ፎሎ አርጓል ግን microbial growth ተፈጥሯል ይሄ እንዴት ሊሆን ይችላል ነው ሪዝኑ ምንድነው A inappropriate cleaning procedure B use of inappropriate water for cleaning C inappropriate sampling after disinfection D ላይ inappropriate disinfection procedure just disinfection procedure እንዳንል ከላይ it is disinfected with appropriate ይላል እንደገና it is following the GMPን ፎሎ አርጓል ማለት ትክክለኛ disinfecting process ተጠቅመናል appropriate cleaning procedure ተጠቅመናል why because GMP it follows the SOP step by step procedure ይጠቀማል ማለት ነው according to GMP ስለሚለው A እና B መልስ አይሆንም ማለት ነው so the answer should be inappropriate sampling after disinfection or use of inappropriate water for cleaning ከሁለቱ አንዱ ይሆናል ማለት ነው C inappropriate sampling after disinfection ይላል ከላይ እንደምናየው it is sampled accurately it is disinfected intravenous preparation accurately the sample is taken ይላል sample taken at room discloses የተወሰደው sample ከየት ነው disclose by the way sample ስናረግ ስንውስድ we have to use microbial የሌለበትን disclosed የሆነ room ነው የምንጠቀመው so the sample የተወሰደው ከዲስክሎዝድ ወይንም ደግሞ ከማይክሮኦርጋኒዝም ኮንታሚኔሽን ነፃ ከሆነ room ውስጥ ነው so inappropriate sampling አይደለም ማለት ነው the answer should be inappropriate water for cleaning if the water that you are using by the way not only for preparation in order to clean the equipment in order to clean the rooms in which the drug is prepared the water that we are using should be demineralized in distilled water የምንጠቀመው ውሃ not only preparation but also room ለማጽዳት እቃውን ለማጽዳት የምንጠቀመው ውሃ ራሱ appropriate መሆን አለበት if it is inappropriate the microorganism can grow it may be mineral ሊኖረው ይችላል if mineral is found in the water that used in cleaning of laboratory equipment ምን ያመጣል ማለት ነው unwanted reaction so demineralize መጀመሪያ ኳሊቲ አሹራንሶች ማለት ኳሊቲ ኮንትሮል እንደመጡ ምን አይነት ውሃ ነው እዛ ያለው ውሃው demineralize ተደርጓል አልተደረገም የሚለው ነው የሚያዩት because inappropriate water ከተጠቀመን for cleaning ሊሆን ይችላል ማለት ነው contaminated ሊሆን ይችላል so due to inappropriate water for cleaning this problem is happening the problem is microbial growth so ይሄንን ይመስላል የቀሩትን ጥያቄዎች ቀጣይ እናያለን ማለት ነው